Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Омбоце ютазь шкань формасо эрзянь глаголтнэ эль суффиксэнть вельде невтить апак прядо тевдеема объекттэме полавтнемасо морыль, ярсыль, апак прядо тевдеема объект марто полавтнемасо кундылизе, саилизе. Глаголтнэ омбоце ютазь шкань формасо эрсить стакалгавтозь: кшн, н, с, ч ды лия суффикстнэсэ, сакшныль, чийнилизе, лексиль, манчилизе, м, зев, кад, гад ды лия суффикстнэсэ, чувтомиль, моразевиль, таймазкадыль. Ярсамс, валгомс глаголтнэ омбоце ютазь шкань формасо, вейкень числасо. Ярцылинь, ярцылить, ярцыль, валгилинь, валгилить, валгиль, ламонь числасо. Ярцылинек, ярцылиде, ярцыльть. Валгилинек, валгилиде, валгильть. Теке тев марявиль Петянь гайтев пейдемазо, Щеглов. Марявиль, смустезэ марявиль, кайсевиль киньгак вайгелезэ, пейдемазо. Те валрисьмесэнть марявиль омбоце ютазь шкань формасо глаголось невти апак прядо тевдеема. Глаголось стакалгавтозь в суффикссэ. Эрьва кизна сон, Зина, сакшныль Найманов ды Алёшка марто ваныль стада. Кузьма Абрамов. Сакшныль, ваныль смустест. Сакшныль, пачкодиль кияк ковгак, ваныль, якиль кияк стада мельга. Те валрисьмесэнть сакшныль ды ваныль омбоце ютазь шкань формасо глаголтнэ невтить апак прядо тевдеема. Васенце глаголось стакалгавтозь кшн ламонь кирдань суффикссэ. Объект марто глаголтнэнь кото субъектэст ды кото объектэст. Мон монь арась форма, мон тонь саилитинь, мон сонзэ саилия. Мон минек арась форма, мон тынк саилидизь, мон сынст саилинь. Тон монь саилимик, тон тонь арась форма. Тон сонзэ саилик, тон минек саилимизь, тон тынк арась форма, тон сынст саилинк. Сон монь саилимим, сон тонь саилинзить. Сон сонзэ саилизе, сон минек саилимизь, сон тынк саилидизь, сон сынст саилинзе. Минь монь арась форма, минь тонь саилидизь, минь сонзэ саилинек, минь минек арась форма, минь тынк саилидизь, минь сынст саилинек. Тынь монь саилимизь, тынь тонь арась форма. Тынь сонзэ саилинк, тынь минек саилимизь, тынь тынк арась форма, тынь сынст саилинк. Сынь монь саилимизь, сынь тонь саилидизь, сынь сонзэ саилизь, Сынь минек саилимизь, сынь тынк саилидизь, сынь сынст саилизь. Сыль Ваня школасто, анокстылинзе уроконзо, лисиль ведьгевев тетянстэнь, Радин. Анокстылинзе, смустезэ, анокстылизе, теилинзе сон сынст. Те валрисьмесэнть сыль, лисиль омбоце шкань объекттэме глаголтнэнь марто анокстылинзе омбоце шкань объектной глаголось невти апак прядо тевдеема. Егор Петрович мельсапаросо чиртилизе кургонзо ды эсь пачканзо арсезевиль. Косто тонеть авантень содамс, козонь, кие аравтозь? Кузьма Абрамов чиртилизе, арсезевиль смустест. Чиртилизе, полавтылизе чамань чачонзо, арсезевиль, кармиль арсеме мездеяк. Те валрисьмесэнть чиртилизе ды арсезевиль глаголтнэ, аштить омбоце юташкань апак прядо тевдеемань формасо. Васенцесь объект марто, омбоцесь объекттэме. Омбоце юташкань объектной форматне валрисьмесэ. Кувать молиця тевдеема. Цёрась свал удыль. Удылизе валскень ярсамонтькак. Тевдеема лиянть икеле. Мон зярдо совинь, сон оршниль. Тевдеема кона ней арась. Кортыть, икеле тесэ аштиль ведьгев. Ламонь кирдань тевдеема. Эрьва валске атясь яксиль нуцькантень. Перфектной смусть. Пиземеденть модась чевтелгадыль. Свалшкань ёнкс. Тумо вирьганть чудиль апокшке лейне. Вастомазонок.